Horas, salam sehat, salam sejahtera, jala selama pasca dita salutna damang dainang di dia pihita maringanan di bagasan pasca ima buah-buah jukon na marsajar hita sen hata di debata alai dorang so tatangin hata di debata tapau duk hatta martangya kita moliate di sudi dengan di basam na totong di lehom mutu hamile Tuhan satu bagasan partikian budu pehai marhai pason jalan yang marsajar sen hatam ajari hami asal makangulun hatam talumo bima asalam maria ria roha doktor dinami lahom manguloi ho di bagasan parlona ajari hami marhiti di todip asal mga saut todimi hami mga tusi hatam di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho amen hata ni dibatan naga bejamita di bagasan tikion ima di buah-buah ijuk pasca na parjulu dienek maisian epagilum di si Lukas bidu 24 mamuka maisian na esada masuk tua 12 omahatani debata alai di ari perjulu dung ari sabat Roma nasida masa sugo tu tanomani mata na khusus na pinature nasida alai nunga digulang batui sian tanomani di dapur nasida jaladung bongot dang jupang nasida bakke ni Tuhan Yesus jadi ninajut rohan nasida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit na marlinang-linang alai mabiar maroha nasida jaladuk manasida manaili gabe ni nahala odeng ma tu nasida buasa luluan muna na mangulu di inganan niya kanamate dang dison ibana nunga dipahe ibana ingot tamu nama na hinatahon na itu hamu uju di Galilea dope ibana di do ikon pasahaton anak ni Jolme tu tangan ni halak perdosa jadi persilakonon na jala mula mangulu ma ibana di hari patoluhon jala dingut nasida ma hatanai gabi mula manasida sian tanomani di baritaw masudina itu nasa 10 sadai dohot tudongan na saluhut na si Maria Magdalena mai dukon ni si Johannes do si Maria ni si Jakobus nangakana asing na madongani na sida pabuhos sa tuak ka apostel hira turi-turiya do akka hatai di roha na sida jaladang ni haporsai alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di pauduk madirina pulik madiidap ya akka saput-saput naik dungi muli ma ibana longang do rohana marningot nama sa gisi ido pajahon selama pasca ma dihita saluhutna damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus sahala teolog ima terkemuka sian ima Indonesia abad ke-20 namarguar ima Eka Dharma Putra yado ima di surat imana sada buku namar judul Jalan Kematian dan Jalan Kehidupan di sada buku adong do ima topik na dibahas ni si Eka Dharma Putra taringot Tuhan mamate jala Tuhan ni Yesus anggo dipadumu ni naibana mangatusi hamatea do ima hanguluan ni Yesus hayon ni Yesus deng bui padum buasa anggo ditaringoti sol hamatean murado atusa nasa namangulu ikom mate pasti doi alai anggo ima ditaringoti nasa jol mana mate ikom mangulu dang tarjaloroh alana dang adong do penelitian nama dok buoy ima jolmai panguluhon namate gabi mangulu alai anggo pamatihon na mangulu gabi mati bahatok dok iba sendiri pibodo ima ulahon otoy taringot tuhayan ni Jesus
nagabijamita dihita dia pala partikenon sasitongna dang barita na baru harusna di tonga-tonga niya ka sisya ni Jesus buasa alana adorang so ima di parsilako Jesus ditiki di Galilea do penasida nunga tung masa takas di pabotoh Tuhan Jesus ikomate do anak ni John may komate do ibana jalay kumula mangul do musenang diari patoluhon alay sa luhut na aka pangajarion na pinasa ni Jesus taringot hayo di bana na mangulu di hari patuluhon. Dang ima torhatok di jalo manang dia porse aka apostol. Tari damai obar tuhatan di debata nasa tuita dia pala partikeno. Suguk menugut di dokon dung hari sabat di hari na parjolo. Ima di hari sabat hari Sabtu molo di ma di halak Yahudi hari na perjulo ima di hari Minggu borhak do imaka si Maria aka paropuan na makaolongi Jesus manopot ima tanoman ni Jesus nanang mangulahon ulahon aka nadinggan malian aka miak na husus tubakke ni Jesus songon na nang ima pataridahon pasangapon ima jol mana deholongi nasida alai aha manamasa aduldo tuna sinakapan ni rohan ya kaparopuani doho ima ulaun na binereng di nasida obar tu taroman ni Jesus dibereng nasida matakas batu na menutupi kuburan ni Jesus nungabe ima dibuka nungabe buka salu kuburan bahkan marlojong na sida masuk tu bagas bakke ni Jesus na dipiakon na sida di tiki na parmati ni Jesus parmoding ni Jesus di tiki di hari Jumati nunga mago jelaga bilululu dorohan na sida meragam doa ka pangatusion na pinasahat niya ka ahli ima Alkitab aka penafsir aka perpadan nebaru hobar tu pamikirio na kaparopuani aro nama dok pamikirio na kaparopuani nunga berpikir negatif nunga aro manako do akalena asing do alena pasti ragamnya ka pamikiran hobar tu hayon ni Jesus dang adong nasida marpikir nanggo sauti madokot Jesus na mati gabi mangul baka ditiki na dipakulingi suru-suruan ni debata baju na mamake na marlinang-linang na adong ima jongjong di pinggir ni nasida rapadok nasida madokot dang disope Jesus barita hipe songon na maulu terjalo roha di nasida ala dipaingot jol mana jongjong nam suru-suruan ni debatai mo nasida idok kodonunga didok di hamuna ikon pasaton na anak ni jelma itu tangan ni halak pardosa jadi persilakonon na dok jelum mangulu ibana di hari patuluh jadi dingot kamu na dohatai lapatan na songod dia lapatan na kembali musenang direview diingatkan kembali bagaimana Yesus memberitakan tentang kebangkitannya kepada perempuan itu, kepada setiap orang yang dekat kepadanya. Dan terjalo ni roha nya kaparopuan ni barita itu. Marlojong do nasida manopot aka apostol ni Yesus jala dipasah nasida do ahan na dialami di nasida. Di pabua aka paropuan ni dang disibi bakke di Yesus jala di pabua nasida didokon nunga hehim HP Yesus yang nama hati. Alai dianggap turi-turian, dianggap omong kosong, dianggap ima bercanda akan pinasahat ni aka parapuan. Memang adong do ima pamikirio di hati hai mono parapuan dianggap orang nomor 2. Jadi selalu aka hata na dipakalur aka parapuan
dang boy ima gabi sitio po no. Ala na buasa dang diperhatutu ima molo parokpo makatay. Ala ni do uban na marlojong si Simon Petrus masuk ima mamereng ima kuburan ni Yesus. Memastikan berita itu. Nanang ni pasti di si Petrus dada kebangkitan ni. Alena nang ima memastikan berita manang natohodo Yesus ima dang di udianibe. Manang natohodo berita nang mahago ima bakken ni Yesus. Sahat do ima si Simon Petrus tu udiani. Dibereng ma dang disibe bakken ni Yesus. Jalagabi adong mapangaruh jumion di roha ni si Petrus. Dibereng ma ahado tutu na masa. Hurian ay nolongan di bagasan Kristo Jesus. Totu memang ahana dialami akasisian ni Yesus do kaparopuanon. Do ima ta alami di bagasan parnglota. Ditiki ima marhabuk ni roha hita. Ditiki marlungun ni roha hita. Ditiki marsitaono jala gudang akka parsorion na rotu bagasan parnglota. Jut do maol ima taatusi akka dalan ni dibata. Jut do ima gabe tapatujulo di bagasan parnglota. Ima pamikirota santi. Jut do gabi lupa hita akahata ni dibata nang tajalo jalan toha persa di bagasan parmol. Namasa di tonga-tonga ni parnguluan ni apostol ni Jesus akasisian ni Jesus sada namasa nama sengirido sada julma si partigor naso na mangulan hajahaton hona pitna hona bunu jala dipersilakot jala sampai mati. Peristiwan gabi mabain tahutan do rohani kasih ni Yesus. Peristiwan gabi mabemago do nang hapor siya dinasida. Ido ubahen naso diingot si siya ni Yesus be akabarita nokya di pabotoh Yesus tunasida tarik aheyon. Huria nenolongan di bagasan Kristo Yesus. Anggota payut ihut uduk ni jamitaon, uduk ni turpukon. Takas do memang di patorang. Songo dia ima Yesus pataridaho dirina. Tuak kasisian na asalam begawi porsia na sida. Alai nagabi jamita tuhita. Buasa ikon hehe Yesus. Oma nekon ima hangulunok. Kenapa Yesus bangkit? Na perjulos sa hali jalan na paling utama na nang dohonon na. Marhite-hite hayaw ni Jesus. Na nang diajaro jalan na nang dipatuduhan jalan na nang hapor syota. Songo dia Jesus nunga manaluon hamatea. Songo dia Jesus dang bemaruhaso ima hamatea ni mangago ibadah. Songo dia ima Jesus nanay pahoton ha porsya dia kajon mana porsya tu ibana. Iya Jesus nunga mangalen haluaw. Marhite-hite hababakit na. Ang golang mate do Jesus dang hehe. Dang adok kape haluaw di gadut jolma. Pardosa na gabi porsya tu Jesus. Ali marhite-hite hayo ni Jesus. Diajaron lutu hita. Nakita pe jolma pardosa nunga dipahehe Jesus. Siya nakahamatea. Dan gabi bagiat tabi hamatian. Alay hahehe rapado Yesus nama gabi bagiat. Ale ni amang inang hurian ni Tuhan nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Unang beta pangasahod di bagasan pamikiriota. Ima dirit tasambi. Ala nekon pangasahonot ta di bagasan parunglota. Songo dia hita gabi sada junma na mangulu. Nang dipahehe Yesus jalan eko buhay mo silang pahiyon akadungat. Amang ina, gudang dosenari di bagasan akka humalyangta. Di akka ulauta. Di tonga-tonga ni keluarga. Gudang dojon masenari nama ditu. Malengleng hati-hati na gudang akka persoryon. Gudang akka ima
na nersak ko ni rohado pikiran na. Talu mo bima di zaman pandemi COVID-10 siya. Alay, marhite-hite, buha-buha ijuko jami taon. Nang diajari tu hita gaduk mersada-sada. Asa totok kita pahiyon akadong atay. Ala nunga di pahe Yesus nunga hehe Yesus namate. Iko gabi barita las ni roha doon. Naikon barita honot tatuak kahumalyang ta. Marhite-hite akka pangalahot ta. Tapahehe masaluhut na akka humalyang ta manina. Napaduahon. Hurian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Hahehew ni Jesus. Pataridahon. Na ibana do Tuhan jala si pamaluhita. Marhite-hite hahehew ni Jesus. Takas mata atusi. Jala tagoto. Iya Jesus nang mangaliw diri na tuhamatian. Ima tutusi tututuhan jala si panguluhita. Dangadong boy debatana asik. Na boy pahiyo diri na ulang Diyos sendiri do. Alini ibana do Tuhan jala si pangolo. Hapor siya'y hamuna may dibagasan hangulo muna si ganupa. Unang hapor siya hamuna akawaso na dong deportivo. Hahehew ni Jesus manaluhon sa akawaso deportivo. Waso ni Sibulis. Waso no balga deportivo. Waso ni Sibulis. Na mangaut julmay to hamatia. Alay di taluhod Jesus dos taluhod na. Waso ni Jesus. Gabi sa waso no balga. Nabuhay panguluhon sa julma pardosa. Asa gabi partohak to ang uluan na aso-aso. Amangin na. Molo diraju ni Rohamdo. Ngulum na salaw ima. Mangul di bagasan dosa. Ingok majala bereng madibagasan partikyanon. Nunga di pamate Jesus ima dosa. Marhite-hite hamatian na. Jala nunga di pangulu Jesus so. Marhite-hite hayo na. Nunga hehebe Jesus. Jala edihon ulok po may dibagasan parang mo. Unang may mangulu ho. Dibagasan akadosa mo. Tujuan niya. Naparpudi sa hali. Siyan hata ni debata. Nanang ima sira Jumat na. Dia pala partikyanon. Songod dia ima. Hayo ni Jesuson. Gabi mapapatarhot tuhita akahasitongan ni dibata. Lapatan na songod dia. Aha na didoko ni Jesus ulahonon na do di bagasan ima parmolon na. Jalilo ko Jesus heheima na di ulahon ibana do. Jalilo ko Jesus ima hutubus dahil waholong yo. Di patudon ibana do. Nakita pe kusongon ima di bagasan parmolon ta. Ibana do natatiro. Jalahita do akasisyan. Ala nasisya di Jesus do hita. Taula humma. Hubartu gurutay. Hubartu na sinuro ni Jesus. Asa buha. Asa tarida takas di bereng gaduk jolma. Nang mangulu hita di bay Jesus. Asa tarida. Ya Jesus na tahapor siyay. Ima Jesus na sitong. Jala ibana do dalan hangulua do asitongan. Dang adong boy na sa tu banua gijang. Tu surga sonangan. Pajupang do damangi. Ang udang marhite-hite ibana. Marhite-hite hayo ni Jesus. Diajari hita. Pahiyon dirita. Pahiyon partodota. Mamereng. Akaragam di ulang ni Jesus. Di bagas ang ulut tasigaru pare. Amen. Martanya kita. Muliate Tuhan no pasa rohan nami to do pagpartinggan basa. Di studi asido tolong ni roham nang dipasak mo tuhami. Nunga tutuhe wale Tuhan tiyan ni mahamatihan. Ajari mahami. Asa makaporsyo di bagasan parngulon nami. Asa totok kami patuduhon. Haheho mo di bagasan ngulo nami si ganupay. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami to do pamo. Amen. Shalom. Selamat Paskah di ta saluhut.